Ia, faatalofa atu lenei taeao i suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Lenei taeao fou ma lenei taeao totoa ma le taeao manino. Ia, ua toe faaopoopo e le Atua i lou soifua aemaise foi so matou ola. Ia, o le toe sooga lenei o le tatou polokalame e pei ona tuua mai le aso lua o le vaiaso se i mavae atu nei. Ia, lenei polokalame o lo o faigoaina o le faaolataga atoatoa ua saunia e le Atua mo le lalolagi. Pei ona tatou i ai ma tatou faasoa e ala i le Afioga Paia a le Atua. Ia, e ao foi ona tatou fetufaai. Pei o le agaga o lenei polokalame ia, ina ia tatou faasoa le upu a le Atua, ma ia tatou iloaina le taua aemaise o le finagalo faasino o le Atua i lou soifua aemaise foi o sou tagata. Nei la taeao, ia, faatalofa atu ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu foi o si o tatou atunuu, ia aemaise foi paaga o le tatou TV, ia ma i latou uma lava ua mafai foi ona faafofoga mai ma maimoa mai e ala lava i le tatou polokalame e pei o le faagasolo i lea vaiaso ma lea vaiaso. A o lenei taeao, ao lava ona tatou valaau atu i le Atua e fesoasoaniina i tatou e ala i le mana o Lona Agaga Paia e faamalamalamaina Lana Afioga Paia i o tatou tagata. E ao ona tatou o i le Atua se tatalo, ia ona amata ai lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Tama, amata i ai i lenei taeao faatasi ma ou tagata le Alii e. Maleifua mai foi lou nuu ma i matou i lenei taeao i lou alofa ma lou faamaoni. Faafetai i lau puipuiga o lau leoleoga aemaise o lau tausiga i le soifua ma lo matou ola. Ua mafai ai ona e toe momoli mai matou i lenei taeao. Aua sa matou momoe, sa matou momoe, sa matou le iloa pe matou toe ala mai i lenei taeao. Ae matou faafetai i le Atua sa e leoleo, sa e puipui, sa e malutia o matou tagata o matou i ai o matou moega. Lenei taeao fou le Alii e ua e foaina ma toe faaopoopo lo matou ola aemaise lo matou malosi. E ao ai ona matou faapea a'e, o oe lava o le Atua le ou le malosi uma lava. Faafetai i lou alofa mai, faafetai i lou agalelei mai, faafetai i mea uma lava ua e foaina mo i matou. E ala ai ona matou faapea atu, ia viia oe. Tumau atu le viiga i lau afio, le faamanu ma le faafetai, o le faaneetaga ma mea uma lo matou tuuanatia o matou tagata faatauvaa. Na atu nei polokalame ia te oe Tama i lenei taeao, faafofoga lou atunuu aemaise o paaga le Atua ma le au kerisiano uma. Tatalo ia faapena ona atu i lou agalelei ma lou filemu. Taitaloina matou e ala i le fesoasoani o lou Agaga Paia i lenei taeao. Aua ne i tia mea uma e ala i lau taitaiga. Ia, a o le viiga e ao ona faafoi atu ia te oe lo matou Atua, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, o le toe sosooga nei o le tatou polokalame e pei ona tuu mai ai i le aso lua o le vaiaso na se i mavae atu nei. O lo o tatou i ai pea i galuega a le au aposetolo, ia po o le galuega talai ma le galuega faafaaola, ia po o le misiona foi a le au aposetolo ina ua tuuina ai e Iesu, ia ina ua faapena ona latou taliaina le mana o le Agaga Paia i le aso Pentekoso. Ia o lea la e faaauau mai ai lava galuega a le au aposetolo. Pei o tusi sa tatou faitauina ina ua liligi le mana o le Agaga Paia, ia na faapena ona tulai ai i le au aposetolo ma lo latou loto tele, ia ma lo latou le fefefe, ona ua latou iloa le Atua moni lea latou te auauna i ai. A le taeao nei, o lea ua tatou i ai i le mataupu e 9, pei o le mataupu e 9 lea sa tatou i ai i le vaiaso na se i mavae atu nei. Ae ua toe aumai lava le mataupu lea se i o tatou toe talatalanoa ma o tatou faasoa i ai. I le taua mo le tagata e na te faalogoina ma ia lagonaina le valaau a le Atua i lona soifua ma lou ola. Amene. Aua lea tatou te i ai i luga o le mataupu e 9 i le fesuiaina, ia po o le liliuina o le tagata nei o Saulo e fai ma aposetolo. Ia o se mea e faafaigata ona liliu mai le tagata ua faapena ona sauā ma mea uma sa oo i le soifua o lenei tagata. Ia e oo lava i tagata kerisiano, ia sa ia le faapelepeleina lona ia le ola o nei tagata. Sa ia faapena ona ia fasioti tagata kerisiano, ia ma taitaiina ma tuuina i totonu o le falepuipui. Ae a e faitau i le mataupu nei ma e toe nofonofo i le mataupu lenei, o se matuā vavega le liliuina e le Atua o le loto o lenei tagata. Amene. Ma o i foi ou te iloa ai, E leai lava se mea faigata i le Atua. E leai lava se mea faigata i le Atua. I le liliuina o le loto o le tagata nei o Saulo e fai ma aposetolo, o se valaau tuusao na aumai e le Atua ia te ia. Aleluia. E faapena foi o tatou tagata ma le soifuaga o lo o e soifua ma ola ai i le taimi lenei. Aleluia. O le a le faafaigata o le tagata ma mea o lo o ui ai, ae a oo ina filifili oe e le Atua, e le faia se tatou loto. Amen. A oo ina filifili tatou e le Atua, o a mea tatou te ui ai, o a mea e na ua tauau ina oo atu ai o tatou ia lou soifua ma o tatou olaga i le loloto ma le tuuinanau ma mea uma ua tatou oo i ai. Ae a filifili oe e le Atua i le finagalo ma le valaau a le Atua i le mea na e taoto i ai lou loto, e filifili lava oe e le Atua. Amene. E pei o le aposetolo nei o Paulo, i le taimi ina ua liliuina e le Atua ina ua agai atu o ia i totonu o Ierusalema na te fusifusia tagata kerisiano ma tuuina i totonu o falepuipui, pei o le tatou mataupu e 9 sa tatou talanoa ai. Aleluia. Sa faafuasei ona liliuina e le Atua. Amene. Ae nofonofo la ma toe mafaufau i le tala foi lele ia Nebukanesa. Amene. Aleluia. O se tala matautia tele lena tala. Tala foi ua loa na e silafia. E le i faigata foi e le Atua na mai le tagata sa kuluga i o le mea na saofai i le nofoa maualuga ma le tulaga tau tupu ma le tamaoaiga ma mea uma sa i ai. E le i faigata e le Atua na aumai i lalo le tagata. Aleluia. Amene. E ao la ona tatou galulue mo tatou saili i le Atua. Amen. Ina ia tatou iloa le calling ma le valaau a le Atua i lou soifua ma lou ola. Amene. O le a le feau, a o le a le manaoga o le Atua o lo o faapena ona moomia ai oe. O le a le galuega ma le tiute ua finagalo o le Atua e faaaogaina ai o tatou tagata. Aleluia. Le mataupu la le 9 pei ona tatou i ai. Aleluia. Le fuaiupu e 5 fai mai, ona fai atu lea o ia, le Alii e, o ai ea oe? Ona fetalai mai lea o le Alii, o a'u o Iesu ua e sauā mai ai. O le mea faigata ia te oe ona a'a i tui. O mea le fuaiupu e 6, ua gatete ia ma ua mata'u. Ua faapea atu, le Alii e, se a le mea e te finagalo i ai o te faia? Ona fetalai mai ai lea o le Alii ia te ia, tu ia oe i luga, ina alu ia i le ai. Ona tauina atu lea ia te oe o le mea tusa ona e faia. Aleluia. Amene. O lea ua fesili i lona uiga, sa alu a Saulo i lona maemae ma lona le malamalama i le galuega lea ua ia faia o le sauaina o tagata kerisiano. Ona e te iloa i le fesili a Saulo i le Atua, o ai ea oe? Amene. O ai ea oe? Haleluia. Lona uiga faatoa iloa ai e le tagata nei o Saulo ae le i suia ma aposetolo. Leai e i ai le tagata e sili atu i luga ia te ia. E i ai le Atua o le ou mea uma. E i ai le Atua o le pule aoao i mea uma. E i ai le Atua o le na te silafia mea uma. Aleluia. O lou soifua ma lou ola ma le olaga o lo tatou olaina ai, o mea uma, e leai se mea e le silafia e le Atua. Aleluia. A fai mai lea o le faamatalaga e pei ona tatou faitau e le tusi lenei. Amene. Fai mai ua gatete ia ma ua mata'u. Ua faapea atu, le Alii e, se a le mea e te finagalo i ai o te faia. Aleluia. Te koe ngā kala foi lele i te masangi e, se pa o pa o a mea ka maki ai a ngā pa o mea ka ka maku. Aleluia. Amene. Faapena se lagona le taeao lenei. A oo ina oo mai le toasā po o le mamalu o le Atua ia tatou, tatou te le iloa po o fea le mea tatou tutu ai. Aleluia. E fai lava la faiga a le tagata ma le mea e tafili saunoa i ai lona lagona ma lona manaoga. Ae a oo i le taimi e finagalo ai le Atua e tatau ona faaali mai le Atua ia te i tatou, ia o le tulaga la lena e le iloa po o fea le mea e tutu ai tatou pe a oo ina sau le Atua i le tagata. Amene. O le manaoga foi lea o le tamaloa o Mose na ia fai e le Atua, se le Atua ou te fia vaai ia te oe, ou te fia vaai i lou mamalu. A o le a le tala a le Atua na fai? E le e le mafai se tagata ola ona ola ma vaai mai ia te au. A lea la ui atu le papa lea, tau aga e vaai mai i lou patua po o tua, ona e iloa lea o au lea. Amene. Aleluia. O le mamalu na o le Atua e le mafai ona tatou vaavaai ai pe a oo ina sau le Atua i lona mamalu, e leai se isi e mafai ona tu i luma o le mamalu o le O le pupula foi la lea na taia ai ia le tagata nei o Saulo i le auala lea na alu. Na iloa ai loa i ina e le aposetolo, e i ai le tagata e sili atu lona malosi ia te ia. E i ai le tagata i luga atu lana pule ia te ia. E faapena foi le soifuaga ma le olaga o lo tatou olaina. E i ai o tatou lagona faapena ma o tatou manatu i nisi o taimi, faapea ua sili le tatou pule, ua sili o tatou lagona. Ae ao ona tatou vaavaai ma o tatou mafaufau, e i ai le sili atu ia te i tatou. Aleluia. E i ai le faapena ona maualuga atu ia te i tatou, ona po le Afioga Paia a le Atua. Se o manatu o le Atua e le o tatou manatu lena. O tatou lagona e le o lagona lena o le Atua, o tatou ala e le o ala lena o le Atua. O le a le mea la e finagalo ai le Atua i le ala? O le ala e manuia ai tatou. Amene. O le a le mea la e taoto le finagalo o le Atua? O le finagalo o le Atua ina ia manuia oe, manuia au. E ese ala le lagona o le tagata, ese ona manatu, ese ona ala. A o ala o le Atua, o ala e manuia ai tatou. E le o filifili le le Atua i ni ala e faapena ona malaia ai tatou. A o loo filifili le Atua i se ala e manuia ai tatou. Aleluia. O le finagalo na o le Atua. O le manatu na o le Atua ma lona lagona na mo le tagata saili ia te ia. Ia manuia. Ia manuia. Ma ia alu e fai le galuega lea na tuuina mai e fai. E pei la o le tofiaina o le aposetolo nei o Saulo. Po o le tofiaina o le tagata nei o Saulo e fai ma aposetolo. Ia, o se matua vavega lenei mea. Aleluia. Amene. Fai mai, a ua tutū i luga tagata ua o malaga mai ia, ua le ma venavai, ua lagona lava i latou le siufofoga, ae le iloa atu se tasi. Ai lai. O le matautia la lea o le Atua lea tatou te auauna i ai. Aleluia. O le matautia lea o le Atua lea e te auauna ma ou auauna i ai. Amen. Lea ua faamaonia ai, o tagata na o ma le tagata nei o Saulo e faataunuu le latou misioga lea o le loka o tagata kerisiano ma fasioki tagata kerisiano. Fai mai na latou lagona le leo ae latou le iloa po o fea le mea lea e sau ai le leo. Aleluia. Amene. E a sau faalogoga e faalogo koe la e sau le leo ae ke le iloa po o fea le mea la e sau ai se leo. E ke alu e sue po o fea le mea la e sau le leo. Ae alu la e sue ke fiu e sue po o fea le mea la e sau le leo. E faapena le talanoa a tagata nei na o ma le tagata nei o Saulo. Fai mai ua le tautatala. Amene. Pe ua gugu foi le ua kekeʻi. Ua saoa ma lo latou manatu ma lo latou lagona. E leai se mea faapea hepe, e leai se mea faapea e tupu. Ae peitai ane, ina ua taia Saulo i le pupula o le Atua i le ala, pau i lalo ia Saulo. Ae fai mai ua paua koe ma lau alii ia. Tutu ae i luga fai mai, na o le leo la e faalogo atu i ai ae le latou te le iloa se tagata. O le matautia lena o le Atua lea e te auauna i ai. O le malosi lea o le Atua lea tatou te auauna i ai. Aleluia. O le Atua e le vaaia e mata. O le Atua e leai sona tino, a o le agaga. Amene. O loo galue mai ma faatasi mai ia te i tatou i taimi uma, ma aso uma. Aleluia. O sekone, o minute, o loo i ai pea le Atua faatasi ma oe i le mea na e te i ai. Amen. Tatou te le vaaia la i mata ia faaletino lea te vaavaai, lea foi e te vaavaai mai e le taeao lenei. A o mata faaleagaga e te iloa ai le tulaga lea o te talanoa atu ia te oe. Leaga a afio mai le mamalu o le Atua, e le sau faaletino le mamalu o le Atua, e sau le mamalu o le Atua e ala i lona agaga paia, e faapena ona faapaiaina ai tatou. Aleluia. E pei o molimau a tagata nei po o soatau ia Saulo na latou o ma latou. Na latou o. Fai mai na latou faalogo i le leo. A ua latou fia vaai po o fea le mea la e sau ai le leo. Amene. Ae faapena se ata i taeao lenei le taimi o le faamasinoga a le Atua. i le taimi mulimuli o le faamasinoga a le Atua, fai mai e faalogo i le leo, ae le iloa po o ai, le iloa po o fea le mea lea e sau i le leo. Amene. O le matautia na o le Atua lea tatou te auauna i ai. O le malosi na o le Atua lea te auauna mo auauna i ai. Aleluia. O ai foi se olaga faigata ma se olaga ua fiu, ma le iloa po o le a le mea e fai. Amene. E leai lava se tali. Ke le iloa pe i ai se taimi ke ua valaau kou sao atu le Atua ia te oe. Amene. Pei o le valaauina o Saulo e fai ma aposetolo. Aua tatou te le iloa le mea lena. E tatou te le suesuea le finagalo o le Atua, e pule lava le Atua ia i lona ia taimi ma lona ia avanoa na te tuuina i le tagata. Aleluia. Amene. A o se vaega nei o le mataupu e pei ona ou talanoa atu ai ia te oe. Aleluia. I le tagata ua suia ma le tagata ua liliuina. O le tagata ua fesuiaina e le Atua le loto. O le tagata ua faapena ona ia faatagaina le mana o le Agaga Paia i totonu ia te ia, e faia se suiga fou i totonu ia te ia. Aleluia. Aua a na le valaau tuusao le Atua i le tagata lea o Saulo, e fai lava le galuega lea a Saulo. Amene. Ae na silasila le Atua i le loto o le tagata lenei, e matuai tele le loto. A o si ona faalavelave, e tele le loto, ae sese le mea e faaaoga ai le tele o le loto. Amene. E faapena foi la le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai. E tetele ia o loto o isi tagata, a o le sese ia o le mea e faatino ai o latou loto tetele. E faatino le mea e iloa e alu ai i Seoli. E faatino le tele o lona loto i le mea e alu ai i le falepuipui. Amene. E faatino le tele o lona loto i le mea e oti ai. Ae le o le finagalo lena o le Atua. A faapea ua tele o tatou loto, ia tatou faia se galuega e viia ai le Atua. Amene. O le tele lena o lou fatu po o le telega o tatou loto o tatou te seviga ai le Atua. O a la mea tiga ma mea oo mai le tatou savaliga, a ia o tatou iloa ma o tatou mautinoa, ua i ai lo tatou faamoemoe. Amene. Ua i ai lo tatou taunuuga. Ua i ai le manuia atalii ua saunia ma tapenaina e le Atua mo e faapena ona talia lana valaau ma talia lona Agaga Paia. Aua e ao lava ona e silafia, tele ia o tagata ua faaletonu. Aisea? E tetele loto, ae sese mea e faaaoga i ai tetele o latou loto. Amene. O isi la tagata e tetele o latou loto, ona faamaualuga ai lea. Ae le o le mea lena e finagalo i ai le Atua. E le o le faamoemoe foi lena o le Atua i le tagata. E pei ona ou faata atu ia te oe i le taeao nei le tupu o Nepukanesa. Aleluia. O le a le malosi na i ai Nepukanesa? E le i faigata i le Atua na liliu fai ma ma'i. Amene. E le i faigata i le Atua na aumai ai i luga le mea na tupu sau fai ma manu, sau ai le mukia. Mafua i fea? E tele lona loto, ae sese le mea e faaaoga i ai. Aleluia. E tele lona atamai, e tele lona poto, ae sese le mea e faagaioi ai lona atamai ma lona poto. Amen. Faapena le ata lea tou talatala atu ia te oe i le taeao lenei, i le liliuina o le aposetolo lenei, po o le liliuina o le tagata nei o Saulo e fai ma aposetolo. E le i faapea na toe valaau faalua i ai le Atua i le taimi na liliu ai. Tasi lava le valaau a le Atua, alu Saulo. Amene. Faalogo i lana tala, o ai ea oe? Na uiga la na fai ana ke le o malamalama i lana galuega la e fai. Fai lava le galuega ma le maemae o Saulo i le taimi na ia siokia ai tagata Kerisiano ma tuuina i totonu o le falepuipui, na ia faia ma lona le iloa. Ia faia ma lona le mautinoa. Amene. Ae ina ua taia i le mamalu ma le pupula o le Atua i le ala, o i la na sui atoa ai le lagona o le tamaloa, ma sui ai ona manatu, ma sui ai lona mafaufau. Ma ia iloa ai, leai la, e i ai la le tagata i luga atu ia te au. i ai le silisili atu lona malosi nai lo a'u. Amen. Aleluia. Aleluia. E le i faigata i le Atua ona e faigata i le Atua ona fai Nepukanesa ma magu o le vao. Amen. Mo le tagata faamaualuga, e leai se mea fai mai le Atua, ou te tetee le tagata faamaualuga, ae foaina lou alofa tunoa i le tagata faamaualalo. Aleluia. O le a le mea na tupu i le aposetolo lea, na ia lagonaina le calling a le Atua, na ia lagonaina le valaau a le Atua, na ia tuu ai loa le mea sese lea na ia manao e alu e faataunuu. Na ia tiai ai loa i mea ia, aisea? Ona o lea ua valaau tuusao le Atua ia te ia, sau. Sau o oe ua ou filifilia e momoli lou igoa i nuu ese. Mafua i fea? E silasila le Atua i le tele o le loto o Paulo ma le tele o lona loto i le galuega leaga e te alo e fai. Tatau la ona liliu mai le tele o lou loto lena Saulo, e sau e te alu e ave lou igoa i nuu ese. Amene. O le a se calling a le Atua ia te oe? O le a se valaau a le Atua i lou soifua mo lo tatou ola? Amene. O le a se mea ua avatu e le Atua ia te oe e faaaogaina ai lou soifua i le taimi nei a o maua lou ola ma lou malosi? A ua valaau loa le Atua ia te oe i se mea e te faia, fai loa. Aleluia. A ua valaauina i tatou e le Atua i se galuega o finagalo le Atua e faaaogaina ai o tatou tagata. Ai. Aleluia. E te faalagolago mo tatou faamoemoe i le taitaiga le mana o le Agaga Paia, na te faatonutonu folauina i tatou, na te faasinoina i tatou i mea ao na tatou faia. Aleluia. Pei o le mataupu lea ou te talanoa atu ia te oe i le taeao lenei. Amene. Sa faafaigata i le ausoo ona talitonu i le tagata lea, ina ua liliuina. Aleluia. Sa faafaigata ia te i latou sa tau masalosalo o latou loto, pe moni ua liliu moi tagata lenei o Saulo e avea ma aposetolo. Amene. Aisea? Aga sa latou faalogo, sa latou matamata, sa latou tilotilo i le matua sauā o le tagata nei i totonu o le Ekalesia ma tagata Kerisiano. Amen. Aleluia. A o le fuaiupu lea o le a ou faitauina atu ia te oe, fai mai, a ua tutū i luga tagata ua o malaga mai ia, ua le mafegavai, ua lagona lava i latou i le siufofoga, ae le iloa atu se tasi. Mai ua tu i luga Saulo nai le eleele, ua pupula ona mata, a ua le iloa se tasi. Ua fetagofi latou i ona lima, ua taitai ia te ia i Tamaseko. Ua 3 foi aso e le o vaai ai o ia, ua le ai e le inu. Sa i Tamaseko le tasi soo, o Anania le igoa, ua fetalai mai foi le Alii ia te ia i le faaaliga, Anania e. Ua tali atu o ia le Alii e, o au nei. Ona fetalai mai ai lea o le Alii ia te ia, ina tu ia i luga ina alu i le ala o lona igoa o Sao. Ina saili le tagata i le fale o Iuta, o Saulo le igoa, o le Taso, a ua faauta mai o lo o tatalo ia. Ua na iloa atu foi i le faaaliga le tagata, o Anania le igoa, o lo o ulufale atu ma faaee lona lima i ona luga ina ia toe vaai o ia. Ona tali atu ai lea o Anania, le Alii e, ua ou faalogo i tagata e toatele lena tagata i mea leaga e tele ua na faia i ou tagata paia i Ierusalema. E ana foi le pule mai le aufaitaulaga sili. E fusifusi uma ai lava i e ua valaau i lou suafa i nei. A ua fetalai mai le Alii ia te ia, ina alu ia, auā o le ipu lava o ia ua filifilia maʻu, e momoli lou igoa i luma o nuu ese, ma tupu, ma fanauga a Isaraelu. Ua e vaai la le oo i le tagata lea faalii le Atua o le fefe ia Sau. Amen. Amen. Aleluia. Ua mai ona tali atu e lea o Anania le Alii e. Ua ou faalogo i tagata e toatele i lena tagata i mea leaga e tele, ua na faia i ou tagata paia i Ierusalema. E ana foi le pule mai le aufaitaulaga sili. E fusifusi uma lava i e ua valaau i lou suafa i nei. A ua fetalai mai le Alii ia te ia, ina alu ia. Auā o le ipu lava o ia ua filifilia maʻu, e momoli lou igoa i luma o nuu ese, ma tupu ma le fanauga a Isaraelu. Auā ou te faailoa atu ia te ia mea e tele e tusa ona tiga ai o ia ona o lou igoa. Amene. Aleluia. Ua faalogo i tagata o le Atua, Anania, a ua fai mai le Alii, fai mai Anania le Alii e, se ua ou faalogo i tala o le tagata lena o le matua sauā i tagata o le Ekalesia. Fasioki tagata kerisiano, tuu falepuipui. A o le a le tala a le Atua na fai ai? Alu, ua ou filifilia e fai ma ipu. Fai ma ipu e momoli lou igoa i nuu ese. Ma ou te faailoa foi ai ia te ia e tusa ma lona tiga ona o lona igoa. Aleluia. Fetalaiga lea a le Atua na fai i valo lea o Anania. Aleluia. Alu e faaee lou lima ia Saulo ma fa tatalo i ai. Ona pupula lea ona mata. Amene. Fai mai lava le tagata lea, le Alii, ia ua ou faalogo i tala o le tagata lena. Tagata o le matua tumu le sauā i le Ekalesia. Fai mai lava le Alii, alu. Ua uma ona ou faia ai le vavega. Ua uma ona ou faia ai le galuega. Ua ou filifilia. Ua ou manao i ai. Amene. Ua ou iloa le loto la i ai le tagata lea. Amene. O le silasila la le Atua ia te i tatou. O a faaletonu o tatou tagata o ia. Mo tatou lagona foi e faapea ua tatou oo i le loloto le agasala ma mea uma sa o tatou ui ai. O le tatou faapea lea a mea ua leai se alofa o le Atua ia tatou. Aleluia. Tatou faapea ai lea a mea ua leai se alofa o le Atua i luga ia te i tatou. E ao ona faailoa ia te outou. Tagata e pito sili ona alofa i ai le Atua, o le tagata la e le o iloa ia. Amene. O le tagata la ua matuai pau atu i le loloto o le agasala. O le tagata o la e tautaitai mai, o le tagata la e oga, o le tagata la e faikaaga, o le tagata o fea le mea la i ai, o le tagata pito sili na ona ia, ona alofa i ai le Atua. Amene. O le alofa tunoa o le Atua e i luga o tagata uma, ona e le faailoga tagata le Atua. Aleluia. O lea foi la ua aumai le tala lea se aoaoina ai tatou i le taeao lenei, ma le tatou savaliga. O a mea na oo i ai le aposetolo, ua ia oo i tagata paia ma tagata kerisiano sa fasioki e Paulo. E le i manatu le Atua i le tulaga lena, ae na manatu le Atua, o le tagata lea e tauga filifili e momoli lona igoa i nuu ese. Amen. Ona sa i ai pea le alofa tunoa o le Atua i luga o le aposetolo lenei. Amene. Sa i ai pea le alofa o le Atua i luga o le tagata nei. E ui ai na ia fasioti i tagata kerisiano ma tuuina i le falepuipui. Amene. Ae sa i ai pea le alofa tunoa o le Atua. E le i mavae le alofa tunoa o le Atua. Aleluia. E le i mavae le alofa tunoa o le Atua. Aleluia. A o le tautinoga lea le tamaloa, na ia tautino ai i le 1 Korinito mataupu 15. Amene. O le tautinoga lea a Paulo, ina ua ia iloa ma ia mautinoa le Atua lea e auauna i ai. Ina ua ia sau ma ia tu atu i le itu lea, ina ua suia lona olaga ma suia lona tagata i totonu, ma avea o ia o se auauna a le Atua. A sau loa lea tu atu i le itu lea, ma ia toe tilotilo i le site lea sa ia galue ai. Ua sau toe tu atu i le itu lea, ma ia toe tilotilo i lona olaga tuai sa ola mai ai. Lona olaga faasausili ma lona olaga faamaualuga. Ma lona olaga mimika na i ai. Amene. Ma lona olaga fisiou sa i ai. A mea uma na e oo i ai. A ia sau loa la i ina ua ia maua le Atua, ma ia maua le Keriso. Ma ia toe vaavaai loa i le olaga na ola mai ai. Fai mai loa Paulo, ua le aoga la mea ia mo au. Amene. Ua le toe aoga le pelu lea sa ou faaaogaina. Amene. Le a le pelu? Ua le toe manaomia le sapelu lea se i tulou lava na ou faaaogaina. Amene. Fasioti ai tagata. Aleluia. Ua le toe manaomia le faga lea sa ou faaaogaina, ua le toe manaomia le kao lea na ou A lea ua suia mai mea ngā inga ua sau ku le itu lea, mai ei loa ai. Leai e iai le Atua e malosi atu nai lo ia. A o le tautinoga la lea le tamaloa na fai. Amene. Le muamua Korinito mataupu 15 fai mai. Na iloa foi o ia e Kefa. Ona iloa lea e le toasefulu ma le toalua. Ona toe iloa lea o ia e le au uso e 500 ma ona tupu. Ina ua faatasi. O le toatele foi o i latou o ola mai, ua oo i ona pō nei, a o isi ua momoe. Ona toe iloa lea o ia e Iakopo. Ona iloa lea e le au aposetolo uma. Fuaiupu la e 8 fai mai, e mulimuli lava ona iloa o ia e au nei, e peiseai se tama fanau le au. Amene. Le a mea o faakusa ai e le aposetolo ia ia. Aleluia. Amene. Fai mai peiseai se tama fanau le au. Amene. O le mea e fanau e le i oo i le aso e fanau ai lana tama. Amen. E le i oo i le tausaga pe o le masina e fanau ai lana pepe. Amen. Ae vaai le fanau mai le pepe na ke vaai atu e le atoatoa le malosi. E i ai vaega o le tino o le pepe e vaivai, e i ai mea vaega o le tino o le pepe e le soifua maloloina. A lea ua tuu ai e le aposetolo ia i. Aleluia. Fai mai lea ma le isi fuaiupu lea e sau ai i le aposetolo. Auā o au o le aupito itiiti o le au aposetolo, e le aoga ona taua au o le aposetolo. Auā na ou sauā atu i le Ekalesia a le Atua. A o le alofa tunoa o le Atua ua ou faapenei ai au. O lona alofa tunoa foi o ia te au, e le faaleaogaina lea, ae ua sili lau galuega iā latou uma, ae peitai, e le o au, a o le alofa tunoa o le Atua ua ia te au. O lenei, po o au, po o latou, e faapea ona matou talaina atu, talaina atu, sa faapea foi ona outou talitonu. Amene. Mai ia le aposetolo. Toeitiiti au le maua le faaolataga lea. Amene. Toeitiiti a misi au mai totonu o le manuia lea. Fai mai lea o le tautinoga a le aposetolo Paulo. E le o ia. A o ai? O le alofa tunoa o le Atua sa mulimuli pea i luga ia te ia. Aleluia. O le alofa tunoa o le Atua sa mulimuli pea i luga o le aposetolo. E faapena foi tatou ma le tatou savaliga, aemaise o le tatou taufetuliga o lo tatou i ai i le sailiga o le manuia ma le Malo atali. Aleluia. Le finagalo ma le Malo o le Atua uma o le tapenaina mo i tatou. Aleluia. Tatou te a? E tatou te galulue mai o tatou iloa o lo o i ai pea le alofa tunoa o le Atua e mulimuliina i tatou. O lo o i ai pea aao o le Atua ma le alofa tunoa o le Atua i luga ia te oe ma luga ia te au. O le a le faaletonu o le tagata, o le a le mea ua oo i ai le soifuaga ma le savaliga o le tagata, i o tatou iloa ma o tatou mautinoa, o lo o i ai pea le alofa tunoa o le Atua i luga ia te i tatou. Aleluia. O lo o matala pea le alofa tunoa o le Atua. A le alofa tunoa lea o le Atua. Lea na feliuaiga ai le aposetolo lea o Paulo. A le alofa tunoa lea o le Atua, na fesuiaina ai le lagona o Saulo. Na fetuutuunai ai lona lagona ma lona manatu i le mea ua finagalo i ai le Atua. Amene. Ma ia liliu ai ma avea o se tagata ua sili atu lana galuega nai lo isi tagata sa muamua ia te ia. Amen. A le ua tautino le aposetolo, e le o ia. A ua tautino pei se tama fanau le au. Aleluia. Toetoe a le oo i totonu o manuia. Toetoe a le oo i totonu o le finagalo ma le galuega ua tuuina e le Atua ia te ia. Ona o le a? O mea la ia sa ou fai atu ai ia te oe. Mea ia na faataua e le aposetolo i ngā po, o lona malosi, o lona tamaoaiga, o mea ua ia maua, o lona tomai ma lona poto, o mea ngā sa faalagolago ma faamoemoe i ai. Amene. Ae ua avea lona atamai ma lona poto, ua faaaogaseseina ai, ma faapena ona faaaogaina ai e le tiapolo, ma faapena ona faaumatia ai e ia tagata o lo o talitonu ma tapuai i le Atua. Amene. E faapena foi i tatou. O lo o tatou i ai i se taufetuliga, o lo o tatou taufetuli pea. O le taufetuliga e le faigofie. Aumai e o le ala o lo tatou savavali ai o le ala tanu. Amene. Pakupaku, omoomo. Amene. Ae ku atu lo vae ia, ku atu e ku le omo, se i tulou. E ku atu le isi o vae ke atu e ku luga le eka. E faapena le auala o lo tatou savavali ai i le taimi lenei. Tele faafitauli ma fatiatamai o lo o luitauina le tatou. Aleluia. Tele faaosoosoga ma tofotofoga o lo o tofotofoina ai le kerisiano. A ia e iloa, e le o tuulafoaiina i tatou e le Atua. O lo o faamalumalu pea le alofa tunoa o le Atua i luga ia te oe ma luga ia te au. O le a mea ua oo i ai le tatou savaliga? O le a le loloto o le agasala ua e i ai? O le a le faaletonu o le soifuaga ma le olaga o lo o ola ai le tagata? La e ae avanoa le alofa tunoa o le Atua mo tatou. Amene. O lo o tatala pea aao o le Atua. A taimi tatou te foi atu ai, o le a le taimi tatou te o atu ai fai mai, na te le tulia i tatou. Aleluia. O a mea ua faapena ona tauauina uma ai lau filifiliga ma ua gata ai lau filifiliga i se mea sese ua e te faia, ia e iloa, o lo o i ai le alofa tunoa o le Atua i luga ia te oe. Amene. Aua ne i faaseseina o tatou manatu ma o tatou lagona e le alii o le lalolagi lenei. Amene. Aleluia. Ona o le misiona lava ia lea a le tiapolo o lo o sau i le taimi nei, fasi, faaumatuia, faaumatia, fasioti. Aleluia. Ae o le a le tulaga e pei ona faailoa ia te oe i le taeao lenei? E le i faatali le Atua seia o tatou lelei. O le sau lea o Iesu e maliu. Amene. E le i faatali le Atua seia atoatoa ma lelei le tagata i le lalolagi, ona faatoa sau lea o Iesu e maliu. Leai. Mai, na maliu a Iesu, a o agasala pea le lalolagi. Aua ana faatali le plan a le Atua po o le finagalo o le Atua seia amiotonu uma le lalolagi faatoa sau lea o Iesu e maliu, manu e oo mai i le taeao lenei, e le i ai lava se faaolataga mo le lalolagi. Amen. Aisea? Fai mai ua agasala tagata uma ma ua le oo ai le mamalu i le Atua. A o le finagalo lena o le Atua ma le agaga lena o le Atua o lo o i ai i le taimi lenei i le lalolagi, o le alofa tunoa o le Atua le tatala mo tatou. E pei ona alofa le Atua i le tagata nei o Saulo, na ia faapena ona ia valaauina ai e fai ma aposetolo, ma ia molimauina lona finagalo i nuu ese, ma talai le suafa ina ia ola ai tagata. Amen. E a foi la na ou faailoa ia te oe i le taeao lenei, tatou te molimauina le suafa o Keriso. A oo le taimi o le faamasinoga, tatou te le molimauina se ekalesia, tatou te le molimauina se lotu po o se igoa o se faifeau. Tatou te o i luma o le Atua, le feau ma le galuega o le matafaioi ma le tiute ua totofi ai oe e le Atua e faatino. O le tatou galuega fai lena. Amene. Tatou te molimauina le suafa o Iesu. Tatou te o e talai atu le suafa o Iesu. Tatou te o e faailoa atu le mamalu o le Atua. Amen. Ma mavae atu nei aposetolo. A o se aoaoga taua e toe faamanatu, e toe faailoa ma toe fafagu ia te i tatou le au kerisiano, le galuega lea ua pasi mai ia tatou, o le matafaioi, po o le tatou matupalapala lea e tatau ona tatou faatinoina, le galuega faamisionare. Amene. O le molimau atu ma le talai atu ma le faasoa atu e ala i le afioga ma le upu a le Atua. Amen. Lea ua pasi mai le galuega ia tatou. Lea ua tuu mai le galuega ia te oe, ua aumai le galuega ia te au, e tatau ona tatou a, tatau ona tatou faatinoina. Amen. Aleluia. Fai mai lea ma le upu le sau i le Afioga Paia a le Atua. Le muamua lava lea Korinito mataupu 15, le tautinoga a le tamaloa, le tautinoga a le aposetolo Paulo. Fai mai, afai foi ua le toe faatuina Keriso, ua faaleaogaina lo outou faatuatua. Ua nofo sala pea outou, i le malea foi, Ua fano e ua momoe ia Keriso. Aleluia. Amene. Mai afai foi ua le toe faatuina Keriso. Na uiga faapea se mea na sau Keriso ma faasatauro ma maliu Iesu ma le toe tu mai, lona uiga ua lusi lo tatou faatuatua. Amene. O uiga ua lusi lo tatou faamoemoe. Ua leai so tatou faatuatua, fesili pe aisea, a ua aga maliu nei Keriso ma maliu atu ai lava Iesu e le toe soifua mai. Ia, e le iloa po o fea le mea o alu agai i ai le tatou faatuatua. Aleluia. A le faamalosi a le aposetolo fai mai, afai foi ua le toe faatuina Keriso, ua faaleaogaina lo outou faatuatua, ua nofo sala pea tatou. Lona uiga aga le toe tu mai Keriso, faapenei lava le agasala a tatou. Ua faapenei lava leai lava se togiola mo tatou. E leai se faamagaloga mo tatou agasala. Pe aga faapea e le toe soifua mai le alo o le Atua. Pe ana faapea e le toe tu mai Iesu Keriso mai le oti ma le tuugamau. Aleluia. Amene. Ai le alofa tunoa o le Le alofa tunoa o le Atua i le lalolagi ma tatou uma. E le i faatali le Atua seia o tatou lelei ma seia o tatou amio lelei ma seia o tatou amio atunuu uma ona faatoa maliu lea o Keriso. Leai. Na sau lava le Atua e faataunuu lana polokalame ma lana fuafuaga ma le taimi e tatau ona sau ai lona alo e maliu mo le lalolagi, a la e agasala le lalolagi. Aleluia. Ae o le maliu la lena o Keriso ma lona toe tu soifua mai mai le oti ma le tuugamau, ua tatou maua ai le faaolataga atoatoa. O le auga ma le faamoemoe o lenei mataupu, o le faaolataga atoatoa ua saunia ma tapenaina e le Atua mo i tatou. Aleluia. Numera 19. Afai e gata i lenei olaga mea tatou te faamoemoe i ai ia Keriso, ua sili lo tatou malaia i tagata uma lava. Koe faalogo lea la ua toe faitau atua le fuaiupu lea. Afai e gata i lenei olaga mea tatou te faamoemoe i ai ia Keriso, ua sili lo tatou malaia i tagata uma lava. O le a le mea na te faamoemoe i ai? Amene. O le soifuaga ma le olaga lea e te soifua mo tatou ola ai, tatou te le faamoemoe i mea ia tatou te maua i le lalolagi lenei. Amene. I te le faamoemoe i lau, e ala na e maua manuia i le lalolagi nei, na foaina mai e le Atua mea ia i le lalolagi nei, e tausi ai lo tatou ola lea tatou te, e te soifua mo tatou ola i le lalolagi lenei. Ngai maua ai lau fale, ngai maua ai lau galuega, ngai maua ai lau taavale. Amene. Ngai maua ai mea uma ngai ke manao ai i le soifuaga lea tatou te ola ai i le lalolagi lenei. Ae a oo ina maliu le tagata, ae a oo ina valaau mai le Atua i lou soifua ma lou ola, e te le alu ma ave mea ia i luga i le lagi. Amene. Le ala fai mai le aposetolo, afai e gata i lenei olaga mea tatou te faamoemoe i ai, ua sili lo tatou malaia i tagata uma. Amene. Aua te faatuatua i sau taavale. A i ai sau taavale fou, faafetai i le Atua i lena taavale fou ua avatu. Amene. A i ai sou fale fou ua avatu e le Atua, faafetai i le Atua i lena fale fou ua avatu. Ae aua le avea mea na ma mea e tuu i ai lou faatuatuaga. Aua le avea lau taavale ma mea e tuu i ai lou faatuatua, e te le faatuatua i se taavale, aua e te le ola ai i le taavale. Amene. E oo foi i fale ma galuega o foaina mai, o le mea faafetai i le Atua i le galuega ua aumai, faafetai i le Atua i le fale ua aumai, faafetai i le Atua i mea uma ua ia saunia mo tatou, i le soifuaga lea ma le ola a tatou te ola ai. Tatou te le ola i le lagi i mea na. A o le a le mea lea tatou te faamoemoe i ai? Tatou te faamoemoe ia Keriso. Ona o le ala lea ma le upu moni ma le ola. Tatou te ui la i le auala lea, ina ia o tatou saofaga i le ola e faavavau, ua saunia ma tapenaina e le Atua mo tatou. Amene. A le faapea a lukuga mauga, se mai ala lau taavale nage se i o ka alu maka. Leai. Ke alu a ai tuu lau fovili. Amene. Tuu foi lau taavale e ola ai nai isi tagata ia e feola i lena taimi. Amene. Ae a oo i le taimi o valaau ai le Atua ia te oe, sauni lelei lou loto, tapena lelei lou tagata, e lelei lava le valaau mai o le Atua, a la e matua effective paleni ia oe. Amene. Lelei lava le calling mai o le Atua ia tatou, a la e matua okay ia tatou, tatou sauni fiafia tatou te o. Aisea? Ona o le faamoemoe lea o le kerisiano, o le ala foi lea e alai na fai a tatou faigalotu, o le ala foi lea e alai na tatou o i Aso Sa, mea foi lea e fai tatou Bible study, mea foi lea e foi na faasoa ia te oe le upu a le Atua. Leai lava se isi naunautaiga ona o le a? Tatou te fia o i le manuia lea. Amea. Amene. Le manuia lea lea na folafola e le Atua ia tatou. Le manuia lea na faapupula ai e le Atua ia Saulo i le ala. Liliu mai. Foi mai i le manuia lea i ia kia. O le mea na alai na fai le filifiliga le aposetolo e faatuatuanai mea ua le aoga. Sui le olaga. Amene. Sui le life. Amene. Sui le tautala, sui le talanoa, sui le mafaufau, sui le manatu, sui le loto. Amen. O mea uma ia na oo i le aposetolo ina ua ia sau mai ia tu atu i le isi itu, ma ia vaavaai i le olaga na ola mai ai, ua tuufaafeagai mea uma. Aleluia. O mea le aoga sa aoga ia ia le tino. Ae ina ua suia ma avea ma aposetolo, ua le toe aoga mo ia i le galuega lea. Amene. Aleluia. Ae aoga mea e tutupu, e toe aoao, toe aoai, e toe faatonu, ma toe faatonutonuina ai le tatou savaliga i le lumanai. Amene. Ina ia aua ne i o tatou toe foi i ai. Ia aua ne i o tatou toe o i ai. Ia aua ne i o tatou toe tagofi toe aumai. Aisea? Ona e toe fai foi ma faalavelave i lau savaliga ma le tatou taufetuliga i le ola e faavavau. Amene. Aleluia. Afai e gata i le lalolagi mea tatou te mafaufau i ai ia Keriso, ua sili lava lo tatou malaia i tagata uma. Amene. Pe o lelei lou lagona, faafou lou mafaufau, faafou o tatou loto, a mea uma tatou te iloa i le valaau ma le finagalo o le Atua i lou soifua ma lou ola, faapena ona faaaogaina ai le soifua maua le malosi. Ma tatou te le iloa le isi 2 minute le lumanai o le tatou ola. I o tatou talanoa talanoa nei ae mo fole ata ia ua le kasi le minute ae malaga le isi tagata. Ae lelei le valaau mai o le Atua, a ua sauni ma tapenaina i tatou i mea uma tatou te i ai. Aleluia. Lelei ia, lenei taeao, manatu le faaiuga lena o le tatou mataupu e pei ona tatou talanoa ai i le mataupu nei e 9, ia o le liliuina, ia ma le fesuiaina e le Atua o le ola o le tagata, ina ia faapena ona ofoina atu mo ia. O le finagalo o le Atua mo tatou, faaaoga tatou, a o lo o i ai pea le alofa tunoa o le Atua. O a taimi e faafitauli ma mea tatou te ui ai, tatou te gase ai i le satauro ma le faaolataga ua saunia e le Atua mo i tatou. Ia, Samoa, ia pei o le faaiuga lena o le tatou polokalame i lenei taeao, ia manuteleina lenei aso ma ona fuafuaga, ia i ai pea le agalelei o le Atua i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi o paaga ma e faafofoga mai. Tama, ia, ua iu le matou polokalame i lenei taeao, upu taumolimoli mo lou atunuu, aemaise foi le Atua uo ma e masani, o lau galuega o le tino o Keriso, ia agalelei lau afio. O a foi manaoga ma mea o lo o taoto i o latou loto, a latou filifiliga e tatau ona fai le Alii, o oe lava o le Atua o le mea uma. Tatalo lenei taeao, faamanuia lou atunuu, faamanuia ou tagata, faamanuia le TV ma polokalame uma, ia i ai lou agalelei ma lou filemu. Ia viia oe lo matou Atua, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, Samoa, le tatou polokalame lena i lenei taeao, ae toe tutau mai mo le sooga mo le lea vaiaso o le a sau nei, a lenei taeao, ia, matou fa faasoifua ia, manuia fuafuaga o lenei aso. Soifua.